Lazourne Internasional pou bann dimoun ki pe viv avek dezabilite e osi lazourne pou bann solidarite pasian, e topik ki nou pe aborde la bomatin dan Bonzour Sesel. Ozordi bomatin, mo ena gran plezir pou akeyir de madam la avek mwa. Zot sorti kot Minister Lasante, zot toulede. E sa se Mamzel Fiona Paulin, ki enn occupational therapist, e osi Mamzel Mesline Esther, ki vice chairperson pou lasosiasion Solidarite Pasian. Toulede la bomatin, bonzour. Bonzour, Carole. Kouma zot sava? Bien, mersi. Bien, mersi. Zot bien? Yes. Mwa osi, mo bien, mersi. Alor, sa de topik ki apepre, nou kapav dir, ena relie, relasion avek kamarad ki zot toulede, zot inn vini la bomatin pou nou koz lor la. Toudabor, anou koz enpe plis avek lazourne solidarite pou pasian. Anou, donn nou plis detay. Ok, ozordi, lazourne solidarite avek pasian ki gagn komemore tou le premie semenn an desam. Sa i gagn fer, sa tem i gagn done par IAPO, ki nou afilie avek, i enn lorganizasion internasional ki anglob bann lasosiasion pasian partou atraver lemond. IAPO, li, i desid dat kan ki nou pou fer sa World Solidarity Day. Orizinerman, premie semenn desam, e zot donn nou enn tem pou nou diskit lor la. Lane pase, nou tem ti patient safety, ki nou ti fer enn gro aktivite, nou ti fer enn gro charity ki nou ti fer. E sa lane, an septam, zot ti donn nou enn tem pou lazourne patient safety, ki nou ti fer gro aktivite. So, zot tem sa lane osi, inn vinn patient safety pou an septam, e la desam osi, zot inn donn nou patient safety, safe medication, ki nou santi, wi, nou santi ki nou fer ase an septam, ki nou pa pe fer li lor enn gran lanpler sa lane. Me selman, kanmem, zot pa pe fer li lor enn gran lanpler, selman kwa ki lor program? Parey la, ozordi nou vinn la dan Bonzour Sesel pou nou sansibiliz dimoun lor safe medication avek zot drwa, kouma pou gagn servis avek, ki mo kapav dir sa, avek, koumsi enn servis de kalite, me selman ki zot pe gagn protez zot lekor, kouma pou protez zot lekor letan zot pe gagn enn servis avek Minister Lasante, avek okenn sant lasante ki zot al anver. E Miss Paulin, bann pou lazourne internasional pou bann dimoun ki pe viv ouswa ki ena enn dezabilite, parey nou dir, koz enn tipe lor la. Ok, parey nou dir, le 3 desam e lazourne internasional pou dimoun avek enn dezabilite. E sa tem sa lane se fer ki bann dimoun ki ena, promot partisipasion bann dimoun ki ena enn dezabilite ek zot leadership e ki zot pran aksion anver bann desizion ki nou fer sir ki zot osi zot partisip dan bann desizion ki gagn pran, pou fer sir ki nou empower bann dimoun ki ena dezabilite, pou fer sir ki tou kiksoz ki nou fer i inkliziv e ki i involve zot, e ki ena sa ki nou dir equitability, ki tou dimoun i gagn zize parey, me non pa ki dimoun ki napa dezabilite i pas avan bann ki ena dezabilite. So nou bizin fer sir ki nou inkli zot osi dan tou bann desizion ki nou pran. E parey dir, nou bizin fer sir ki nou pa kit personn deryer, ki nou osi inkli zot. E ki nou bizin osi rekonet ki dezabilite, i sa ki nou dir i cross-cutting issues. I enn kiksoz ki vre i konsern tou dimoun, i konsern mwa, i konsern ou, i konsern lakominote, i konsern tou minister osi, i pa zis Minister Lasante, Minister Ledikasion, e i osi konsern tou bann departman, i kapav departman lapolis, i kapav ankour, i kapav, pa neseserman lasante. I pa neseserman zis lasante. E mo krwar i enn kiksoz ki mem bann dimoun dan private osi bizin aware about it, akoz ena de ka kot zot ena bann biznis ki nou bizin fer sir ki li osi i akse avek bann dimoun ki ena dezabilite. Savedir, an dot mo, i enn kiksoz tou dimoun e nou tou nou bizin okouran pou dir, letan nou pe fer bann policies, bann servis, nou fer sir ki nou inkli sa ki nou dir universal, ki tou dimoun i kapav gagn akse avek, i gagn inkli ladan, wi. E petet pe koz ek bann dimoun ki, parey nou dir, bann dimoun ki ena enn dezabilite, ki pe viv avek dezabilite, e ena parfwa bann dimoun normal, pa neseserman zot ena enn dezabilite, ki tant pou abes enn tipe sa bann dimoun ki ena dezabilite, ki pe viv ek enn dezabilite sirtou dan dimoun ki finn gagn latak oubien ki pa vwar kler. Me dezabilite, i broad li dan enn sans. Mwa, mo dir ou, letan ou gard dezabilite limem, boukou defwa, enn dimoun, li ena limitasion, pa neseserman akoz li ena sa dezabilite fizik oubien mantal, me boukou defwa, li akoz nou latitid anver sa dimoun, ke nou pa donn sa dimoun sa sans, oubien nou kit sa dimoun an aryer. E li osi lefe ki nou pa fer sa dimoun gagn akse, li kapav akse avek servis, infrastriktir, li kapav akse avek linformasion. Nou kit sa bann dimoun alekar. Nou kit sa bann dimoun alekar. Me selman, in another way, nou pa kone pou dir, they are gifted in a way. Wi, definitivman. Selman nou pa pe donn zot sans. Wi, e samem sa la, regarde, li link enn tipe avek patient solidarity, kot li inportan ki nou regard tou dimoun, nou inkli tou dimoun. E letan regard dezabilite osi, ena sa lot bout osi, kot si nou pa pe donn sa dimoun resours, par exanp, si enn dimoun ena enn problem ek so vizion, kot si ou donn li enn linet, li pou kapav vwar, li pou kapav vwar, li pou kapav fonksione. Sa osi, bann kiksoz ki nou bizin regard enn tipe ladan. Se pa zis akoz sa dimoun inn koup lazam oubien akoz sa dimoun ena problem mantal, me dezabilite, i vas dan enn sans nou latitid e bann akse avek linformasion, servis ki fer ki sa dimoun i gagn enn limitasion ki la li pa kapav fonksione. Me selman avek sa tem, nou pe dir nou bizin empower sa bann dimoun pou zot vinn devan e nou osi nou bizin konserne pou fer sir ki nou dir sa ki inklisiv, ki tou dimoun i kapav gagn akse avek tou, avek servis e linformasion. An se ki konsern solidarite pasian, li osi inklisiv dan sa bann program? Wi, wi. Nou, nou fer sir ki nou pa kit personn deryer e ki tou dimoun i gagn sans pou zot give out the best of themselves, pou zot kapav donn tou zot potansiel, i kapav gagn explore, i kapav bouz dan enn fason ki zot pa santi zot koumsi alekar. E sa, nou advocate enn kantite pou sa. Nou fer sir ki tou dimoun, no matter ki, kekfwa ou santi ou pa form parti enn group, me selman nou fer sir ki nou sey nou mie pou fer sir ki tou dimoun i gagn so sans pou li be empowered, pou li move forward dan tou so loptik ki kapav, as best as possible. Ki vreman zot goal selman? Nou goals, se pou nou advocate pou pasian, nou fer sir ki nou, si okenn, parey bann policies, parey ki Minister Lasante met devan, nou fer sir, most of the time, zot invit nou, e nou, nou fer sir ki nou donn nou pwennvi atraver lizie pasian. Ki nou ti a kontan pasian i anvi, ki pasian i ti a kontan vwar. Minister Lasante, letan zot fer zot bann policies, zot fer li dan zot perspektiv kouma Minister Lasante. Be nou, nou anvi, nou bizin donn perspektiv ki dimoun andeor i bizin, ki sa pasian i bizin. Akoz nou, nou pe get kiksoz dan perspektiv pasian. Nou fer nou bann program outreach, nou zwenn pasian, nou zwenn dimoun, dimoun i koz ek nou, e letan dimoun i koz ek nou la, nou mas tou sa bann kiksoz. Whenever loportinite i arive ki nou gagn sans pou nou amenn devan, nou fer sir nou amenn devan. E letan zot amenn devan, zot pas avek bann dimoun konserne, bann lotorite konserne, eski kiksoz i ameliore, eski zot... Yes, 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 yes. Akoz dernie fwa, Minister Lasante ti fer son patient centered care konferans, zot ti fer ava, zot ti invit nou, e nou ti fer sir ki tou nou bann pwin nou gagn met devan, e zot program final, nou gagn sans koumsi pou nou kapav met enn ta nou bann input, nou santi inn gagn take into consideration letan nou amene. So, nou santi ki zot, nou gagn ekoute. Enn kantite ankor pou nou fer, me selman nou Enn bon pe kiksoz ankor pou nou fer, akoz parey Mezin dir, atraver bann outreach ki nou fer, nou pa neseser zis anba, parey kot bann health center, nou osi bouz dan lakominote, kot nou al koze pli pros avek bann landrwa kot bann dimoun i reste. E ki response zot inn gagne letan zot bouz dan kominote? Ki manier li ete? Enn bon pe dimoun, bon pe dimoun respond is very good. E anmemtan, lamem ler la ki nou gagn sans gagn bann manm, dimoun i subscribe, zot vinn manm, e nou gagn dimoun i very active. Zot vreman apresie letan ou vinn kot zot dan kominote. Akoz letan ou regard trend deor osi, ena boukou sa ki nou apel patient, bann support group, kot bann dimoun ki ena bann mem kondision, zot zwenn ansam, e zot ed kamarad, e zot siport kamarad, akoz zot ki pe go atraver sa bann sitiasion. So, zot dan sa pli bon pozision pou zot dir kwa ki zot pe santi. Mo krwar sa li vreman inportan. E zisteman, ki bann problem ki bann dimoun ki ena enn dezabilite, ki pe viv avek enn dezabilite, i fer fas avek? Mo pou dir lor kote bann ki mo rankontre, enn bann pli gro konstrent ki mo rankontre la, se an term letan regard bann, ena batiman, ena batiman ki pa sa ki nou apel disable friendly, oubien parey nou dir, in terms of universal design. Sa i enn gro defi, letan i vinn pou zot gagn akse avek bann servis. E letan nou dir universal design, i dir enn design ki gagn konpoze enn lanvironnman kot tou dimoun, tou laz, ninport ki dezabilite, i kapav gagn akse avek. E sa pou mwa, pou nou, enn gro defi. E mem letan regard an vil, ena defwa ki zot fer bann lor pavement, ena defwa ki pavement li gagn kase. Alor, mazinn enn dimoun letan pe sorti se li, letan li vini bomatin, li abitie pas la li. E la, letan li pase, war pavement kase, bizin pas enn lot landrwa, enn lot semin alternatif. Semin alternatif pou li pase. E sa, i deza la, i enn problem pou li. Kan li ti abitie fer li. Kan li ti abitie fer li toulezour limem, li indepandaman. Apre, gade, an term latitid dimoun, parey mo pe dir, e problem se ki nou mazine pou dir sa issue drwa dimoun ek dezabilite, nou toultan krwar pou dir i depann zis lor enn minister. Non. Pou mwa, parey mo dir taler, i pou tou dimoun, nou tou nou bizin konserne, e nou tou nou bizin mazine, i kapav, kekfwa demin nou osi nou kapav gagn enn sitiasion ki nou bizin serten lasistans. Mo krwar nou bizin mazinn enn tipe lor la, e mazinn inklisiv, olie ki pa inklisiv. Nou reste lor dezabilite, zisteman, ena enn dimoun ki'nn call, li pe demande si ou ena statistik lor konbien dimoun ki pe viv, ki ena enn dezabilite par distrik, akoz li, li enn parmi bann dimoun ki pe viv avek enn dezabilite. Aktielman, pou et fran, nou napa vreman enn resan data an term ki kantite dimoun ki pe viv avek enn dezabilite. Lane pase, letan Sesel ti al prezant so rapor, letan ti regard an term census, ti dir 3%, me nou pa vreman krwar i exakteman 3%, nou krwar posibilite i kapav i plis. Ki dernie fwa ki sa 3% ti sorti? Mo pa mazinn ki dernie fwa, plis ki sa. Plis ki sa. Me selman mo konsian pou dir National Council for Disability, i ena enn proze devan kot pou fer enn database pou nou vreman vwar ki kantite dimoun ki nou ena ki pe viv avek enn dezabilite. Sa osi inportan akoz atraver sa, li ava ede an term regarde kalite servis ki nou bizin. Akoz i kapav sa osi ki letan ou pe dir dimoun fer enn, koumsi fer enn landrwa inklisiv, i pe mazine, be, napa boukou dimoun kan i ena. Kan i ena. Kan i ena. Tourn lor ou, Mesline, koz enn tipe prezan lor zot lasosiasion. Ok, nou lasosiasion ti gagn forme, Carole, depi 2015. Ler nou lanse 2015, nou fer enn bon pe aktivite, actually. Me selman apre ki'nn arive, pou enn rezon ou enn lot, nou ti dormant pou enn pe letan. Apre 2 an pase la, nou rebuild nou lasosiasion, nou la prezan la, nou pe go all out la, nou very active la prezan la. Di 2015, 2015, zot inn aktiv enn kou, apre zot inn dormant enn kou, la prezan zot inn full swing la. Full swing la. Ki'nn arive pandan letan ki zot inn dormant? Non, letan nou pa'nn fer preske nanye, actually. Donk enn aktivite osi? Non, nou pa ti fer. E selman letan nou ti fek lanse, nou ti fer bann outreach, nou ti fer bann blood donations avek, nou ti gagn kolaborasion avek lapolis, avek bann dimoun andeor, bann manm ti vini, nou ti fer bann blood donation. Apre, nou fer enn de outreach program. Apre la, nou enn tipe dormant pou enn pe letan. Me apre la, letan nou relanse ankor la, la nou full swing, nou partou la. All over the place, partou pou war nou, nou ena nou Facebook page, nou ena nou website, pou war nou bann portre, nou bann ki nou fer, ki nou zwenn bann dimoun, kot nou al dan kominote, partou kot dimoun i bizin nou, nou la. E letan zot pe koz lakominote, zot gagn bien resevwar? Yes, nou gagn bien resevwar. Nou ti fer aktivite Angar, me kominote laba, Anse Etoile, nou ti vreman inpresione. Par lakantite dimoun ki ti reponn. Reponn lapel, wi, dimoun reponn lapel, dimoun i vini, nou'nn al Praslin, nou'nn al La Digue, nou'nn al Capucin, nou fer kantite aktivite, koumsi grassroots level. E ler ou vwar, i montre pou dir dimoun, i ena sa laswaf pou konn enn tipe plis ki manier zot osi, ki rol zot ena pou zwe, letan i koz lor patient safety, e ki rol zot ena pou zwe an term zot, pou zot mem, zot, pou zot kone ki kalite tes zot bizin fer, oubien ki bann diferan servis ki ena. So, mo krwar sa i vreman inportan akoz dimoun mem i bizin pran zot responsabilite, parey term Minister Lasante, My Health, My Responsibility. So, mo krwar atraver bann outreach ki nou fer, nou war pou dir dimoun i vreman konserne e zot vinn devan. Zot ena laswaf pou sa. Zot krwar zot inn donn ase sipor, ouswa koumsi zot dir, be non, ou kone, la fode mo double mo zefor ankor, nou kapav donn plis, ena landrwa ki nou kapav ameliore? Wi, nou santi. Me selman, anmemtan, parey nou, nou pe santi ki nou bizin empower nou dimoun pou pran responsabilite pou so lasante. Sa nou pli gro aim. Se sa kwa nou fer sansibilizasion pou dimoun kone ki so responsabilite, ki so drwa, kwa ki sipoze fer, kwa ki sipoze pa fer, bann ti kiksoz koumsa. Se sa kwa nou parey, nou ti fer enn program avek bann health workers ki, bann assistant health workers ki, parey bann terminolozi ki nou servi. Parey, par kot dokter, ou dir ou gagn boubou. Kalite boubou. Diferan kalite boubou. Pou nou kapav explike. Pou bann dimoun, pa pou kapav explike. Parey, ou gagn boubou. Parey, nou pou dir, mo lestoma i fer mal. Prezan kouma dir, mo lestoma. Sa lestoma la, oubien mo lestoma. Ou konpran mwa? Koumsi nou bizin fer, koumsi bann ti kiksoz ki, enn ler nou take for granted, ki fer ki nou pa pe realize, ki nou kapav gagn misdiagnose akoz enn term ki nou servi, kikfwa, sa bann, dan kantite dokter etranze, zot pa pe gagn, wi, akoz, me sa, nou fer sir ki, nou fer sir nou bann dimoun i kone, bann dimoun, bann assistant nurse ki asiste dokter, i kone ki enn dimoun pa konn koz angle, vini koz kreol, li dir mo lestoma i fer mal, koz sa asistan pou demann li kote lestoma. Mo gagn boubou, mo gagn depo, ena diferan kalite boubou, mo kone kalite boubou. Kote sa boubou i sorti, kouma ou ti gagn sa boubou. Kone bann ti kiksoz koumsa ki, enn ler ou pa pe realize, apre, i vinn enn gran defi apre pou ou, akoz ou mal gagn latizann, akoz mo ti al kot dokter, mo ti... Inn arive de ka koumsa kot enn dimoun, kikfwa, pa neseserman enn dimoun ki pe viv avek dezabilite, ouswa i ena dezabilite, swa inn vini, swa enn dimoun normal parey ou pe dir, inn dir son problem ki ena, e inn gagn donn latizann mal. Inn arive enn ka koumsa? Non. Inn gagn preskrir latizann mal? Pa ki nou okouran, me selman nou pe sey fer fason pou pa, e pou evite sa bann kiksoz. Se sa nou pe dir, patient safety, koumsi evite pou nou kapav fer sa bann fot. Akoz li kapav arive. E i vinn mem zafer osi, parey pe dir ou, letan pe dir ou kominikasion, i vinn kominikasion avek enn dimoun ki ena dezabilite, letan pe dir akse. Eski enn dimoun ki pa vwar kler, oubien enn dimoun ki sourd, oubien enn dimoun ki ena problem laprantisaz, eski letan i vinn kot dokter, sa dimoun ki pe servi li, swa ners oubien enn lot travayer lasante, ki swa gouvernman, swa piblik, eski vreman prive, eski vreman konpran kwa ki sa dimoun pe dir, pe fer fas. E ler pou donn li sa linformasion, eski sa linformasion pou dan enn format ki sa dimoun pou vreman konpran, si ou pe dir li pou pran sa ti pilil rouz demin bomatin, ou konpran mwa? So, ena enn ta travay ankor pou fer dan sa. Zot santi ena enn ta travay pou fer ankor? Ena enn kantite travay ankor pou fer, definitivman. Nou reste lor dezabilite, kestion pou ou, enn text ki'nn antre, dir, bonzour, enn ti kestion, eski tou dimoun ki gagn konsidere dezabilite, i dwatet gagn enn pansion? Ki ou panse? Mo pa tro okouran, me selman mo ti a advise sa dimoun, si li anvi enn tipe plis linformasion, maybe li kapav kontakte National Council for Persons with a Disability, e sa dimoun li ava, oubien avek Kot Fon Pansion, e sa dimoun li ava explik li enn tipe plis an detay. Apre, ena enn ki'nn text, sa dimoun Takamaka, li dir, ler mo pe ekoute, eski zot ankor ena manm dan distrik Takamaka, akoz li osi enn dimoun ki pe viv ek dezabilite. Li dir, depi ler Misie Savy inn pass away, zot pa pe tann nanye. Li ena dimoun avek enn dezabilite ki pe viv partou. Li sipoze ena sa ki nou apel Disabled Association, bann dimoun ki pe viv avek enn dezabilite, kot li ena enn group dan tou bann distrik. Kikfwa ti ava bon si ti ava pran kontak kot district administration, e la li a kone lekel sa dimoun ki responsab pou dan distrik Takamaka. Apre, lot ti text ki pe dir, bonn fet dezabilite, tou mo bann zanmi dezabilite, God bless you all, always. Sa enn dimoun ki pe anvoy son konpliman. Definitivman, bonn fet a zot tou. Prezan, ki mesaz ki zot ena pou sa de lazourne ansam? Ki mesaz ki zot ena? Mwa, ki mesaz mo ti a dir, se mo krwar li inportan ki nou tou, nou pran konsians pou dir pa nou tou ki parey, e ki ena dimoun ki pe viv avek enn dezabilite oubien ki ena bann bezwin adisionel. E mo krwar li inportan ki ninport kwa ki nou fer, nou mazinn tou group dimoun dan lasosiete. E ki nou fer ki Sesel li vinn pli inklisiv. Ena sertin travay ki'nn gagn fer, me selman li pa boukou. E ena boukou, boukou ankor pou nou fer. An term ledikasion? An term ledikasion, ena sertin zefor ki'nn gagn fer, vi ki ena sa inclusive policy, kot nou ankouraze ki enn zanfan ki ena enn dezabilite, li gagn inkli. Li gagn sans pou li al lekol, si li kapav al dan lekol inklisiv, oubien si li arive ki li pa kapav, li ena posibilite ki li kapav al kot special school. Me selman li ankor ena boukou travay akoz ankor li vinn enn tipe ek sa issue latitid kot nou konsian li demann enn tipe extra pou kapav cater pou enn zanfan ki ena additional needs. Me selman mo pou toultan dir zot osi, zot ena zot potansiel, so li inportan ki nou vreman vwar kwa ki zot potansiel, e mo pou dir ek bann paran osi, ki zot osi, zot ena drwa ledikasion. So, li inportan, mem zot parey zot ena drwa lasante, zot osi ena drwa ledikasion, so li inportan ki nou amenn zot, e ki zot gagn sans pou zot ale e montre, devlope otan ki posib. Ok, mwa, mo mesaz, se ki pa kit sa bann dimoun deryer. Ena tan defwa ki nou koman paran, oubien bann dimoun ki responsab sa bann dimoun avek dezabilite, noumem nou, enn ler nou tant pou kit zot deryer, nou pa fer lasosiete kone ki zot la. Ler ki dir ou ki sa se, toultan i vinn mal, akoz nou tant pou kit sa bann dimoun deryer, letan ou al laba dan distrik, la ki ou vwar, be kot Mezeline, ti ena enn dimoun avek dezabilite. Koumsi toultan inn la, li pa'nn gagn akse ek nanye. Wi, par exanp, enn so bann manm fami ki'nn la, avan ler ki ou'nn mem dekouver, personn pa'nn vinn devan pou fer kone, pou dir kone, wi, enn mo manm fami ki ena enn dezabilite. Wi, me letan nou fer kone la, nou pou kapav inkli zot dan bann program, devlop zot, pou zot kapav bouz pli devan, nou kapav explore zot potansiel. Me si nou pa kone, nou pa pou kapav inkli zot, nou pa pou kapav ed zot, nou pa pou kapav asiste. So, annou vinn devan, annou fer kone, li pa enn dezoner, enn kiksoz ki kapav avek nou tou, enn dezabilite ki kapav avek nou tou, nou bizin embrace sa bann dimoun. E nou, nou la pou solider avek zot. E nou la pou zot. Ena dimoun ki la pou zot. E enn dimoun ki pe viv avek dezabilite, li ena so dezabilite, pa neseserman li anvi koze, eski li pli bon pou zot al ver li, pou al rod li, oubien li, zot esper li vinn kot zot? Ena toulede fason. Ena posibilite nou kapav al kot li, e ena posibilite ki li osi, li kapav vinn kot nou. Li inportan ki sa dimoun li gagn akse avek servis, e dimoun dan so zalantour. Ena boukou bann lasosiasion osi ki travay avek boukou bann dimoun ki ena enn dezabilite. So, letan zot vinn ansam, li fer li vinn pli for e zot kapav fer zot lavwa tande. So, li toulede fason. Nou kapav al kot zot, akoz nou fer boukou outreach, parey lor kote reabilitasion, nou desantraliz enn kantite kot nou dan kominote, e osi ena posibilite osi ki sa dimoun li vinn dan bann servis ki ena dan bann health centres. Ki bann lezot fason ki zot kapav ankouraz lodians ki pe regard nou la bomatin, zot, lodians ki zot ena dan zot kominote, ki bann lezot fason ki pou ankouraz zot pou sa de lazourne? Mwa, mo pou dir ek zot koumsa, annou pran responsabilite pou nou lasante. Parey Minister Lasante inn donn sa tem, nou lasante, nou responsabilite, nou osi nou bizin pran kont nou lasante. Nou bizin osi gete kot lakour, parey nou ti fer pou Patient Safety Day. Get bann kiksoz ki kapav andomaz nou lasante, bann kiksoz kot lakour mem. Koumans dan lakour, gete kwa ki conducive, bann kiksoz ki pwint, annou veye, pran prekosion. Nou kontan met bann ti paye, veye, pa met bann kiksoz ki glise pou nou gagn injury. Bann ti kiksoz, kouma fer enn ti lexersis pou noumem, nou, e nou lasante, enn ti marse. Mem la deor, kan bann dimoun ki avek, bann dimoun trwaziem az, nou fer enn ti vire kot lakaz. Konpran? Pa reste dan lakaz, pa tant pou kit dimoun dan lakaz. Si nou ena dimoun ek dezabilite, tant pou amenn zot deor, amenn zot lor lans, tir zot dan lakaz, koumsi fer zot, egey zot enn tipe. I ed zot, i ed zot mantalman osi sa. Parey enn bann pli gro problem ki nou pe rankontre, parey bann paran ki ena zanfan ki tipti, koz zot expoz zanfan boukou avek televizion. E la ou war, ena boukou zanfan ki ena problem avek langaz. E pa nou dir zanfan ki mwins ki 1 an, mwins ki 2 an, bizin ena set, mwins ki 1 an, actually, pa sipoze pe get televizion. E letan mwins ki 3 an, si ou pe gard televizion, ena sa kantite tan ki devret pe gard televizion. E nou bizin ena boukou sa kominikasion, sa dialog. Ena gadget. Sa osi, ler nou dir screen time, screen time, li pa zis televizion, screen time, li tablet, li telefonn, li televizion, savedir tou kiksoz ki nou dir screen, li screen. So, li pli bon ou pe fer kominikasion avek li, ki olie ou pe met li devan televizion, apre ou al fer ou bann louvraz toulezour. Sa, li enn bann difikilte ki nou vwar nou pe rankontre. E parey Mezine inn dir ou, in terms of dimoun dan lakour. Li vre, nou kontan fer nou lakaz zoli, zoli tiles, zoli rido. Me selman nou bizin regard kalite tiles ki nou met dan nou lakaz. Annou fer li aksesib as much ki posib. Akoz boukou defwa, mo rankontre dimoun ki so lakaz li zoli, e letan li gagn li, par exanp, enn latak, li vwar li pa kapav akse serten parti so lakaz, e la, li ankoler. Me fode nou mazinn enn tipe. Letan nou fer nou lakaz, mazinn enn tipe an term aksesibilite. E zisteman, letan mo pe ekout zot, zot de ta travay parey zot inn deza fer, me selman enn ta travay pou zot fer, e letan mo pe gete, eski bann materyo ki a zot dispozision, li ase pou zot kapav ed tou dimoun, sirtou dan lakominote? Li ena kiksoz ki aksesib. Li ena kiksoz ki demann a change of lafason ki nou fer kiksoz osi. Me selman mo pou dir ou, fransman, li ankor ena kiksoz, unfortunately, nou napa lokalman ki nou bizin rode deor, parey bann special wheelchair. Sa li enn gro constraint, parey bann zanfan ki ena cerebral palsy, akoz nou napa sa bann wheelchair spesial isi. So, sa enn kiksoz ki nou bizin rode deor, e definitivman bizin finans. Me selman, li ena kiksoz ki readily available. Mwa, bon, pe bann farmasi ki pe fer vini bann assistive devices, parey wheelchair, commode chair, frame, ki kapav ed enn dimoun ki ena enn dezabilite. Me selman, nou bizin osi mazinn enn tipe dan kontex adaptasion ek sa ki nou ena lokalman osi. Me apre, ena sa lot kote, kot, dizon, annou pran stand bis. Pran lexanp, ena stand bis, letan bis i vini, ena bis i o, sirtou bann dimoun ki gagn enpe dezabilite dan lipie, sa, li enn pwin konsern. Mo pa kone si zot inn gagn sans vwar ki bann dimoun, zot pe gagn difikilte pou antre dan bis. Apre, ena serten batiman osi, kot zot ale, ki ena peron. Kapav napa lif, me selman ena peron, enpe difikilte pou al mont, dizon, deziem, trwaziem letaz, e parfwa, souvandfwa, napa personn pou ed zot. Sa enn gro defi. Aktielman, ou pe dir dimoun avek enn dezabilite pou mont dan bis, mwa mem, mwa, mo gagn difikilte pou mwa mont dan bis. Mem ek sa ti zafer ki zot inn mete plizier fwa, mwa, mo tonbe lor la. Prezan, mazinn enn dimoun ki ena limitasion avek so vizion, oubien limitasion fizikman. So, lor sa kote, ena kiksoz ki toultan inn leve. Mo pa kapav dir ou konbien lane nou pe koz lor la. Ena boukou diskision dan sa kontex la. Nou ena bann meeting, nou zwenn avek sa bann dimoun. Zot ti dir nou pe vinn sa bann bis ki ena sa ti step pou mont lor la. Me si mo pou dir still, li demann ankor bann lezot fasilite servis bis pou fer sir ki li pli aksesib pou enn dimoun ki ena dezabilite fizik, ou mem bann dimoun aze. Wi, bann dimoun aze mem, malgre zot kapav marse. Me selman, li pou fer diferans, eski li pou ede, si zot, mem sa ti zafer ki zot pe dir la? Bon, pa tro, well, kekfwa enn dimoun ki ena dezabilite, li kapav dir nou ki manier li antre dan bis. Si li fasilit li enn tipe pli bien. Dizon, dimoun ki bizin al klinik preske tou le semenn. Prezan so sel mwayin transpor, pa kapav pey enn taxi tou lazourne. Sel mwayin transpor, se bis. Sa enn gro issue. E se sa ki, parey, lor kote rehabilitation, nou ena nou de bis kot nou servi sa. Parey, letan pou assess nou bann dimoun ki ena bann limitasion, pou amenn zot kot bann health center pou zot gagn zot bann intervansion reabilitasion. Akoz nou konsian, ena sa issue avek nou sistem transpor an term bis, e ena Taxi, definitivman, i koute pou enn dimoun pran taxi toulezour. Eski i ok pou kestionn enn dimoun lor so dezabilite? I depan lor sa dimoun. Akoz sak dimoun i diferan, i depan lor sa dimoun, si li i anvi koz lor la, e ki manier li i anvi gagn adrese. Nou pa kapav assume pou dir koumsi i ok pou ale zis kestionn sa dimoun. I depan lor sa dimoun. Sak dimoun i diferan. Zot bizin vinn devan zot. Nou esper zot vini. E ler nou santi kekfwa enn dimoun, Fiona, bizin led, me selman si li, li mem li pa pe kapav aksepte, oubien li mem li pa pe vinn devan pou li dir ou i bizin sa led. Ou santi, ou vwar, ou kekfwa, Fiona bizin led li. Me selman si Fiona pa vinn devan, oubien si par exanp, dir ou son gardien, oubien son paran, whoever, responsab li, pa pe vini pou dir nou i bizin led. Napa tro boukou ki nou kapav fer pou nou kapav ed li. Me selman ou kapav fer osi, ou kapav dir li, i ena sa bann servis, i ena sa bann sipor, e ou donn li son letan. Wi. Ou bizin donn li son letan pou li asimile, pou li la apre. Sirtou pou enn dimoun ki ti bien, ki'nn ne bien, ki'nn viv tou so lavi bien, depan lor lekol, fer tou kiksoz. Apre zis enn sel kou, par maler, inn arive, inn gagn enn aksidan, e inn gagn dezabilite, e i pe vwar li difisil, inkonfortab, akoz, ou kone, mo ti fer tou mo kiksoz avan bien, prezan la, mo nepli kapav fer nanye. Sirtou bann dimoun koumsa, i pran letan pou, parey ou dir, asimile, pou dir, kone, be vre, be la mo koumsa la, prezan. I pran boukou letan, akoz, parey ou dir, si enn dimoun ti abitie, enn dimoun ki ti aktiv, definitivman, i vwar li boukou pli difisil. Me selman nou ena enn de ki pran li kouma enn sanzman, enn sanzman pozitif. E atraver reabilitasion, i vwar diferan fason adapte. I ena posibilite kekfwa i bizin servi serten assistive devices, bann lekipman ki pou kapav ed li fonksione, oubien sanz fason ki ti abitie sanze, oubien servi so lame drwat dan plas so lame gos. Me letan i vwar pou dir, mem si i pe fer sa bann adaptasion, i vwar pou dir i kapav fonksione. E i ena sa bann sipor otour li, la i ed li pou li bouze. Me selman toultan ena bann lezot ki pran boukou plis letan pou zot asimile. Wi, aksepte pou zot ki zot gagn dezabilite ki vinn enn problem. Pou zot bizin counselling, ou bizin gagn boukou sipor. Boukou sipor, yes. Ena enn text la ki pa neseserman dan nou faver, me selman zot de mwa kone kel ki pou reponn, li dir, "Bonzour, zot, mwa, mo ena enn dezabilite, pa azordi zour ki mo pe sey lite pou gagn akse semin pou mo deplasman. Tou dimoun dan lotorite, i konn mo sitiasion, me napa nanye ki pe gagn fer. Aprezan, zot a dir nou sorti dan lakaz. Mo bann apwentman avek spesialis, souvandfwa, mo bizin cancel parle akoz mo akse semin pa bon." Samem sa ki mo dir bann dimoun ki ena apwentman, ki ena bann apwentman dokter sirtou. La, pa zis enn lexanp tipik, li pa pe kapav ale akoz so akse semin. Ki zot krwar lor sa? Ki zot lopinion lor la? Parey mo dir ou, ena boukou travay pou fer, ok? Akse semin, ena defwa, ou bizin regard enn tipe dan kontex sa semin, kot li pe demann akse, si enn semin pou gouvernman, oubien si enn semin ki pou prive, e eski ena posibilite pou fer enn semin ki pou donn li aksesibilite pou koumsa, ena so bann apwentman spesialis, li bizin cancel akoz so semin. Me selman zot, lor zot kote zot, sa dimoun inn cancel de trwa fwa, zot pa ale pou vey li dan kominote pou gete koumsi ki problem? Sa dimoun si ena akse, zot pe vwar li pe cancel de trwa fwa, souvandfwa li pe cancel sa apwentman, ki so problem, koumsi zot pa pou sorti pou zot al, mo imazine pou dir sa landrwa kot li ena randevou, li devret pe fer kontak ek sa dimoun pou vwar akoz li pe cancel so randevou kot spesialis. Mo krwar sa i inportan ki si ou pa vwar enn dimoun vini, akoz nou, si nou, nou kote rehabilitation, si nou pa vwar enn dimoun, li mank randevou, enn fwa, de fwa, nou pou call pou nou regarde ki arive, kwa ki pe fer li difisil pou li vinn akse sa servis. Me sa enn la, inn dir, zis inn nome, inn ena de trwa randevou ki'nn bizin cancel la, li pa kapav ale akoz sa zafer. Me savedir osi, an retour, pa pe gagn personn pou vinn vizit li, pou vinn gete ki problem, akoz ou pe mank ou randevou. Mo ti a voule dir, li ti ava call kot li ena sa randevou pou li explik zot. Explik zot, kwa ki pe fer anpes li arive. Pou nou termine, Mezeline avek Fiona, enn dernie ti kiksoz ki zot anvi partaz avek nou bann dimoun la bomatin regarding Patient Solidarity Day, International Day for Persons Living with Disability. Bon, mwa ki mo pou dir avek bann dimoun ki ena dezabilite, mo pou dir zot koumsa, oubien bann bezwin adisionel, mo pou dir zot koumsa, enjoy zot lazourne, E definitivman, i, parey dir, leave no one behind. Mo krwar zot devret vinn devan, lor forefront, pou zot fer sir ki Sesel i vinn enn pei inkliziv. E kikfwa mo a zis azoute pou dir lane prosenn, nou ena nou strategic plan ki National Council for Disability inn fini gagn aprouve e lot lane, nou pou gagn lanse e definitivman atraver sa strategic plan, pou ena boukou sanzman ki pou bizin pran plas, mem an term restriktir enn tipe council limem li, kot li ava travay boukou plis lor bann policy, fer sir ki Sesel i vinn enn pei inkliziv. Travay la. Travay la. Lor kote, Leslie. Lor kote lasosiasion pasian, mwa ki mo ena pou mwa dir, avek bann dimoun ki viv avek dezabilite, bonn fet. Me nou, kouma enn lasosiasion, nou toultan la, nou solider avek pasian. Pou solider avek zot, nou konpran zot. Anything ki nou santi nou kapav ede, ki nou kapav fer, ki nou kapav pouse, pou zot kapav gagn zot servis alaoter, nou sey nou mie, nou fer, kantite travay pou nou fer. Nou ti a kontan zot vinn zwenn nou, sa ki anvi zwenn nou. Zot kapav, zot anvi war nou bann program, nou kapav nou Facebook page, apre nou ena nou website osi. Pas lor la, zot a war bann kiksoz ki ongoing, ki nou pe kontinielman fer. Apre, pou termine, kouma lane pe fini, mo ti anvi remersie tou dimoun ki la avek nou pandan sa lane. E kantite dimoun inn deryer nou, kantite dimoun inn ed nou, kantite dimoun inn sponsor nou trankil, ki dimoun pa'nn kone, me selman zot kone lekel zot, nou anvi dir zot enn gro mersi e nou pe kont lor zot lane prosenn osi pou kontigne reste la avek nou. Mersi. Zis mo retourn lor sa text ki nou'nn dir, sa dimoun ki'nn dir pa pe kapav al so bann randevou anymore. Inn zis inn text nou, li dir inn fer kone lopital akoz li pa kapav vini, akoz li pa kapav vinn so bann apwentman, me dokter i konn bien son problem, savedir li pe dir pou dir li pa pe gagn sa lasistans, mem si li pa kapav vini, an retour li pa pe gagn sa lasistans. E enn dernie ti text, atann mo dir sa avan nou termine, li dir, "Bonzour Carole." E sa se enn dimoun lor zil ki pe text nou. Li dir, "Demann sa de madam si zot pou kapav reponn." Mo espere zot de kapav reponn. Akoz ki bann dezabilite lor La Digue napa enn ti landrwa ki zot kapav zwenn ansam kouma enn laklas? Ena dezabilite lor La Digue ki ena talan, me napa nanye pou sa bann dimoun. Lekel ki pou reponn la? Ok. I vre, dimoun La Digue ena boukou talan. Mo konn boukou dimoun avek dezabilite ki pe viv La Digue e ki vreman skillful. Osize enn landrwa, sa, mo krwar, enn kiksoz ki bizin gagn diskite enn tipe pli devan. Mo pa pou kapav rann larepons la. Mo pa pou kapav rann larepons la, akoz ler ou regarde sa, i enn kiksoz ki, enn desizion ki bizin gagn pran gouvernman. Me selman zot pou amenn sa konsern pli devan zot? Definitivman, nou pou amenn, nou pou amenn, nou ena nou manm La Digue, nou ena nou brans La Digue, lasosiasion, nou ena nou brans Mahe, Praslin, La Digue. E nou a fer bann dimoun gagn kontak avek zot, nou va gete kwa, how best pou ale sa sitiasion. Koumdir, pa neseserman gagn enn landrwa, me kanmem koumsi enn ti area, kanmem lor enn lans, bann ti aktivite ki lasosiasion kapav fer, pou detann zot, enn ti laklas, koz lor la. Non, me selman pa ou dir enn ti laklas. Ou pe dir enn ti laklas an term lekol, letan nou pe koz lor konvansion. Dir kouma enn laklas, zwenn ansam kouma enn laklas. Akoz ou pe dir in terms of konvansion, konvansion i dir ou inkliziv. So, bizin dan actual lekol, kot i ena la pou lemoman. Mo mazinn pe dir laklas, akoz li pe dir i ena dimoun La Digue ki ena talan. Savedir li pe dir an term pandan enn sheltered workshop kot bann dimoun ki ena zot bann skill, zot vini, zot vini sa. Ok, mo konpran kwa ki pe sey dir. Zot kapav amenn sa konsern pli devan selman. Wi, nou kapav amenn pli devan. Pa les nou bann dimoun lor zil, pa ki zot deryer. Actually, non, akoz ena boukou aktivite, akoz ena dimoun ki reprezant bann dimoun La Digue lor konsey pou dimoun avek enn dezabilite. Selman plis ki si pe ekoute la. E i ava enn kiksoz ki ava amenn enn tipe pli devan. Wi, akoz Carole, ou pou soke, nou lasosiasion, nou brans Praslin is the branch ki pli aktiv dan tou nou bann brans. Plis ki Mahe. Plis ki Mahe, yes, yes. So, lor zil pa, nou pa kit zot enn sou deryer, zot la avek nou. Sa wi, nou, bon, kontigne sa bon travay ki zot pe fer, parey zot inn dir, ena enn ta pou fer. Ena enn ta pou zot kapav ameliore, me selman zis keep up the good work e kontigne. Selman get enn ti kou sa bann La Digue osi. Parey zot dir Praslin aktiv, fer La Digue aktiv, zot osi. Definitivman. Definitivman, yes. Ok, Fiona, Mesline, mersi boukou pou fer letan la bomatin pou vinn zwenn mwa dan topik konversasion, pou donn plis lexplikasion, apre donn nou inpe linformasion lor sa de lazourne ki marye enn tipe avek kamarad, anmemtan ena lazourne sida osi, ki dan tou sa la, i pas dan premie semenn desam, nou gagn inpe linformasion. Mersi boukou e mo swet zot bon kouraz, bonn sans, travay la parey nou dir, me selman pas enn tre bon lazourne zordi. Mersi. Lazourne internasional pou bann dimoun ki pe viv avek dezabilite e osi lazourne pou bann solidarite pasian, i topik ki nou pe aborde la bomatin dan Bonzour Sesel.